ruca igituma mvuga nti rero abantu nukuri abarundi ni bamwe, abarundi bamwe abenshi ni beza, ababi ni bake, kuko yababi baba benshi ubu Burundi ntibuba bucitwa Uburundi. Mu 72 niho nari ndongoye umuhari bita yari, hanyuma mbona ikete rindondera ko ryomfata ku rubanza rwanje na komine, ndagenda baramfata baranjana ku komine mu Gashikanwa, hanyuma komine Nyamurenza ntiyari bwabeho, hari komine Gashikanwa, hanyuma mbona ngiye mu gaso kimwe n'abandi, niho nabona umuntu bita umupolisi acaramenya arambaza yuko mbyagwa n'uwitwa Ngendabanyuka Gabriel, ndamwemerera, acaratangara, atangaye acangira inama yuko tugiye kuvoma ahantu bita hari ku mwonga nyene, ndibagiye gatoya uwo mwonga uko bawita musi yo mu Gashikanwa, yuko novoma amazi tukajana n'abanyekori n'abantu bari bafungiwe ikori n'abari bafungiwe utundi twaha duto duto. Hanyuma bukeye 10 saa 10 y'ijoro arambyura tujana n'abandi kuvoma, hanyuma dutse ku mwonga mvomye aca arambaza ati urazi cyakuzanye ntoyaye, nta kintu na kimwe wakoze ntoyaye, ati ndakugira inama nziza, inama no kugira jewe ndaza kwisigura nibyashoboka ndanakuzire, ariko nutoroke nusige inkono ngaho waje kuvoma ugende, sinze subire ntuce ni muhira sinze subire kukumva uri ngaha. Ndabigenza uko jewe rero igituma nshima Imana ko uwo mupolisi yankijije, abo twari kumwe bose nta numwe yatashe, bose bararangiye barajyamye ukuboko kw'abagabo barapfuye. 93 habaye ubwicanyi, abahutu batarukira ku batutsi barabica, bica inzirakarengane, abantu batazi icyo bazira. Hanyuma je nakorera ahantu Nyamurenza ku gasantere ko kwikomine, nari ndahafise inzu, haca haba umukamakara umwe azafasha umwuzukuru wiwe, azamufasha ukuboko, n'abandi bantu bamukikije bagomba kumugirira nabi. Jewe banshikiriye kuko aho hantu wamengo ndafise ijambo, bakimbona ndabahagarika, ivyo ni biki, uyu muntu nyene ari muri za nkozi z'ibibi. Uwo mwana ndababaza nti none nk'uyu mwana canke uyu mukamakare ibibi yoba yakoze n'ibiki? Batireka nimba utabizi twe turabizi. Cyane mfata ukuboko uwo mwana, ni ukuri uyu mwana huko mumujaniranya n'uwo mukamakare, jewe n'ukuri mbona mwashakamwo tujaniranya. Babonye ko bidashoboka ko bamwica nahakanye, kandi nca ndamufata ukuboko uwo mwana ndamugumya, n'uwo ntimumunkura mu kuboko mubanza jewe, baragenda. Icabaye si kindi, je nanje nahavuye mpunga nje mu Rwanda nyene. Mvuye mu Rwanda nasansanga bariho, sanze bariho uwo muntu yitwa Karaveri n'ubu baracyariho, n'umutama kuze, yanguye mu nda aramgumbira, ni se w'uyo mwana yitwa Musapore, yava n'uwo mu bwoko bw'abatutsi, arambwira ati ikiza wankoreye kunyegereza umwana ukongera ukanyegereza umukamakare, nta kindi no gukorera, ariko Imana yo mwijuru izi gusubirize mu nkoko. Ati nguyu wa mwana ariho, nanakura ariho, ariko ntibihereye aha, nzobivuga mu muryango, gushikaho mu muryango uzoramenye gushimira kubw'iki kiza witanze, umupanga ukakugarukira ku izosi uzira uyu mwana.
turaguma ngaho, yari umubanyi, turabana neza, turamara igihe tubana, hanyuma arakoranya umuryango ariyumvira ati ico nokora mu kugushimira jewe ndaguhaye agapande k'itongo uzuza urakibukirako ko wankirije umwana, ati rero reka tugushire mu muryango tuguha agapande k'itongo. Duca igituma mvuga nti rero abantu nukuri Abarundi ni bamwe, Abarundi bamwe abenshi ni beza, ababi ni bake, kuko yababi baba benshi ubu Burundi ntibuba bucitwa Uburundi.